bonitas las piedras, ¿verdad? Muy bonitas las piedritas, ¿verdad? Así son los dólares mexicanos, Honduras. Hola, ¿qué tal? Se ven tus cubetas ahí. Ahí se ve cubeta roja, hay una cubeta roja, hay una camisa roja. La mayoría. Sí. La mayoría, todas hay camisa roja. Ahí se ven unas tres. Cantidad, yo no me contando. Ahí se ven unos pelitos, me imagino que va a decir el pelo, ¿no? Ah, te dice, ve. Aquí están tus paradas, tus cucharadas, se ven tus cucharadas todavía. Hola, ¿qué tal? Soy el chico Burbu. ¡Música! Triste, ¿eh? ¿Qué lo haga yo? Tiene ganas de mirar, ¿no? Ahí está, Mayo, ¿eh? Ahí está tu marca, ¿eh? Ahí está la cubetada que tuviste tirando. ¡Púnchalo! Ponchado y no iréis. Quiero contarle un poco de mi vida. Luis. Luis. ¿Y qué, no? ¿Y la música aquí?
Ini nak tahu kaki mana? Apa? Dia tahu. Sí, vale. Bueno, te lo traigo. ¿Me la traes? Sí.
o no? Ahí va, gallo. Órale, Órale. órale. ¿Está grabando, Ah, ¿Está grabando cómo trabaja? ¿Para qué? para su hija. Sí, ¿no? Muy bien, muy bien. Sí. No, está bien. Ahora otro de uno de 6, y el otro de 1, 6, 6, y el otro de 7, 8. Ah, no, 7, 7. 7, 7. 6, 6 y 7, 7. 7, 7, Simón. ¿Qué más? ¿Qué más? El otro de 6, 6, 6, 6, 6, y 7, 9. 7, 9. ¿Cuánto? 7, 9. 6, 6. 6, 6 y 7, 9. Deja. Mira. Mira, la echala acá, ¿verdad? Está bien, acá las cosas. Acá las cosas. No hace falta una de aquí. No hace falta una aquí. Mira. Oye, que la bacha. Hay que decirle, hermano. Ahí explotita, le pones, mira. A ver, ya no. Ya puede estar ahí todo, ¿no? ¿Cuántos? 6, 6 y 7, 9, ¿no? 6, 6 y 7, 7. Ah, no, 7, 9. Este es 6, 6 y 7, 9, cara. No te olvides. 7, 8. 7, 8. 7, 8. Y 6, 6.
Cámara que quemar. Ahora esta hoja es de un tamaño, pero una hoja de... La hoja que 1.19 la hoja de ahí. 1.19. No, 18, corta la 1.18 para no estar batallando 1.18. Y el ancho que sea de 23, de 20, de 22, 21.